Pada saat ini kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala umur yang panjang, badan nang sehat, dapat kita menggunakan sisa umur kita ini berkumpul kembali di acara rutin kita atau berkumpul di majelis ilmu pada sore hari ini. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul pada sore hari ini, dikumpulkan oleh Allah Ta'ala pula kita di dalam surganya bersama-sama baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan perkumpulan kita ini menjadi kiparat dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa kulawarga kita, dosa jiran-jiran kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala selamatkan kita dunia dan akhirat, dijauhkannya daripada bala, musibah, penyakit nang menular dan nang lainnya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala kabulkan segala hajat-hajat kita, baik itu hajat dunia ataupun hajat akhirat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala luaskan rizki kita yang halal yang diridainya, dan diberikan oleh Allah Ta'ala di akhir hayat kita husnul khatimah, dapat mengata kalimat la ilaha illallah di akhir hayat kita. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu mangataakan, ujar Sayyidina Umar bin Al-Khattab, "Al-buhuru arba'atun," ujar sidin. Lautan itu ada ampat macam sidin nang dapat membinasaakan lawan kita. Amun kita nih tahunya laut nang di banyu aja, ya kan? Padahal ada lautan nang lebih membinasaakan, ujar sidin. Nang pertama, ujar Umar bin Al-Khattab, "Asy-syahawat buhuruz dzunub." Syahwat itu lautannya daripada segala dosa. Kenapa jadi syahwat itu hawa, minta tahlah hawa lautannya dosa? Karena dengan sebab hawa, syahwat tadi, nafsu, itu nang dapat menyebabkan segala dosa. Gara-gara hawa nafsu, nya hawa nafsu itu berdampingan itu, ya kah? Gara-gara hawa inilah atau syahwat inilah, nafsu inilah nang urang bisa berbuat nang dilarang oleh agama. Gara-gara syahwat, nafsu, urang bisa mabuk. Gara-gara syahwat bisa terjadinya perzinahan. Gara-gara syahwat, nafsu, hak urang jadi hak saurang. Nang haram bisa jadi halal. Itu nang disebutakan tadi, nang in apa, lautannya daripada segala dosa. Maka kalau sudah nafsu itu menguasai lawan diri kita, hawa itu sudah menguasai diri seseorang, kadang-kadang akal sehat pun kada jalan lagi. Apa buktinya akal sehat kada jalan? Kada sedikit yang terjadi di TV pang nini lah. Nah, di TV nang kuitan manui anak, han kada sehat lagi ngarannya akal ta. Nang guru maanui muridnya di pondok, di pesantren, di situ banyak nih itu terjadi. Berarti kan karena hawa, lalu akal sehatnya ini kada jalan. Sudah terjadi, apa pang lagi, biar penyesalan, istilahnya beribu-ribu penyesalan kadada gunanya itu lagi. Nah, amun sudah kita mengetahui bahwa hawa itu nang menjerumuskan kita, hawa itu nang menenggelamkan kita, hawa itu nang membinasaakan kita, nafsu itu nang menenggelamkan kita, badimapa caranya kita menjauhinya? Di dalam hadis disebutakan, di antaranya hadis Nabi, nang ujar Nabi, "La yazni hina yazni wa huwa mu'minun. La yasriqu hina yasriqu wa huwa mu'minun." Tidak akan berzina oleh orang nang berzina amun imannya ada. La yasriqu hina yasriqu wa huwa mu'minun. Tidak akan mencuri oleh orang nang mencuri amunnya imannya ada, imannya kuat. Nah, lalu salah satunya pertebal iman, perkuat iman dengan jalan menjaga sembahyang lima waktu, itu salah satunya. Nang di TV tu pang jar pada pimpinan pondok. Padahal tuan guru, kenapa bisa jadi terlakuakan manggawi nang anak murid, ada kalo rajin berita-berita itu. Maka tadi sembahyang dapat menambah keimanan. Sebagaimana hadis Nabi, apa, dalil lagi menyebutkan nang inna sholata tanha anil fahsya'i wal mungkar. Sesungguhnya salat itu mencegah daripada kejahatan dan kemungkaran. Kada mungkin kalau pimpinan pondok tadi kada sembahyang. Istilahnya, kanapa jadi kemungkaran tagawi aja? Kanapa jadi guru tagawi ja lawan murid? Kanapa kuitan taanui ja lawan anak kandung, istilahnya? Kada sedikit ini nang terjadi. Nang nyaran kita manusia ini, ampun maaf, tidak terlepas daripada kesalahan dan kekurangan. Ada kalanya kita sembahyang itu khusyuk, ada kalanya rahat nang pina imam baca kita kemana kah pikiran nah. Ada ya kalo nang malamun kada tentu. Tadi lah, boleh jadi ada terdapat kekurangan sehingga dapat mengurangi keimanannya itu. Di saat nang kurang keimanannya itulah nang nafsu menguasai lawan dirinya. Oleh karena itulah istilahnya sembahyang lima waktu itu kewajiban nang dapat menambah iman. Nang kedua, perbanyak amaliyah zikir terutama di luar sembahyang. Bila kita ingat lawan Allah Ta'ala, Allah Ta'ala pun ingat jua lawan kita. Tapi bila kita lupa lawan Allah Ta'ala, Allah Ta'ala pun lupa jua lawan kita. Jadi, kita sembahyang itu termasuk zikir jua, aqimis sholata li zikri. Dirikanlah salat untuk mengingatku. Kita berzikir di luar sembahyang, bersolawat, itu termasuk zikir jua ngarannya. Jadi bila kita ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Ta'ala pun ingat jua lawan kita. Maka karena itu lagi di antaranya di dalam kitab itu disebutakan Allah Ta'ala bersangatan benci kepada orang nang mencuri akan sembahyangnya. Lalu sahabat, di antara sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, apa nang pian maksud mencuri sembahyang itu?" Ya ka bahasa kita kawa kah sembahyang dicuri-curi, dicuntan-cuntan, ya ka bahasa kita. Lalu ujar Rasulullah, nang aku maksud mencuri di situ, ujar Nabi, mencuri sembahyang, sembahyangnya tadi kada batuma'ninah. Bilang iya banar ayam matuk makanan nah. Ruku sujud, ruku sujud, kadada tuma'ninahnya. Sehingga mengurangi nilai kesempurnaan ibadahnya itu tadi. Kalau ibadahnya sudah kurang sempurna dan ditolak oleh Allah Ta'ala amal sembahyangnya, amal nang lain pun ditolak jua, badimapa iman handak betambah. Jadi dapat kita pahami, di dalam kita melaksanakan salat itu handaknya perlahan. Jangan hancap-hancap, jangan garasak garusuk, karena istilahnya sembahyang itu amal nang wajib. Istilah orang badagang tu modal pokok, jangan sampai rusak modal kita itu tadi. Istilah duit, sudah nang ngituannya bisi duit, rusak pulang berabit-rabit duitnya, istilahnya tadi lah. An gara-gara kita nang kada apikan memelihara duit tadi. Amun sudah rusak kita belanjaakan, maulah lagi tukang warung menerima. Kada mau menerima, rusak ja sidin kok kada menerima, iya kah? An nang kaya itu jua amal kita tadi. Jadi, amun iman kita handak betambah, kita handak dipeliharakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita selamat, tidak dikuasai oleh hawa nafsu tadi lah. Salah satunya tadi, pertama, lazimkan, jaga, pelihara bujur-bujur salat kita itu tadi. Dipelihara oleh Allah Ta'ala itu pertama. Karena dengan salat itulah menambah keimanan kita. Nang kedua pulang, pengertian hawa dan nafsu itu tidak saja masalah kejahatan nang istilah kuitan maanu apa anak tadi, guru maanu murid, pimpinan macam sebagainya, masalah kemaksiatan itu, nang termasuk hawa itu tentang kebendaan. Nang maksudnya itu melihat HP urang nang pina tebagus, handak, nafsu nih lah, hawa istilahnya. Gara-gara kapingin handak sama urang jua, kaputingannya sandal urang tulak sandal sapit, bulik sandal nang tewaras, ya kan? Menuntungkan hawa, menuntungkan nafsu ini tadi. Nah, lalu badimapa jalannya supaya ada jua menekan nang keinginan? Wajar ja pang lah. Kita ini kada malaikat. Kita ni manusia, ya kalo, nang ada hawa nafsu, lain malaikat istilahnya. Wajar nang bakahandak, wajar nang melihat urang kaini handak jua, urang kaini handak jua, itu manusiawi. Nah, jalannya salah satunya perbanyak kita melihat urang nang di bawah kita, melihat hal keadaan kita, sehingga kita menjadi urang nang bersyukur. Kada mau talamun tiitihi lawan gitu urang, nah, ya nang rasa kurang-kurang tarus tadi. Ulun buliki, kita bakahandak tu wajar. Kita melihat gitu urang wajar tadi ujar ulun, karena kita kada malaikat, kita manusia. Tapi jangan sampai kita tabawa hawa nafsu. Amun sudah tabawa hawa nafsu, ya nang putingnya ganal pasak kada tihang. Istilah ujar urang Martapura pulang, ganal suap kada tapal, ya. Artinya kada memadai. Lamun sudah nang ganal pasak kada tihang tadi, rusak jadinya. Han gara-gara hawa, gara-gara nafsu. Jadi hawa itu lautan dosa, nafsu itu lautan syahwat. Hawa, nafsu tadilah dua, Allah yarham. Dan lagi nang katiga, ujar Sayyidina Umar, Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, "Wal mautu bahrul a'mar." Kematian itu lautan daripada segala amal. Kematian lautan daripada segala umur. A'mar tu umur. Sepanjang apapun umur kita, sekuat apapun tenaga kita, suatu saat nang namanya kematian itu pasti kita tamui. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap-tiap diri mesti manamui lawan kematian. Kita ni hidup kada hidup balalawasan. Kita sugih kada sugih kada balalawasan. Gagah kada gagah balalawasan. Barataan ada batas-batasnya. Dan nang disebut batas akhir tu yaitu kematian. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna wa la yastaqdimun. Bilanya datang kematian itu, kada kawa minta majuakan, kada kawa minta mundurakan. Biar handak banar mati sudah. Kalu pang kepanikan masalah, sikung nang kini, sikung kini, mau mati jua aku nah sudah, jar kuitan, ya kan. Mati jua aku sudah. Namun nang kini ku rela mati, rela mati. Lalu misalnya handak barusaha kejadian kemamaukan sudah, berusaha handak membunuh diri, bagugur dari tingkat nang tingkat tiga misalnya, ya kah. Amun dasar umurnya belum sampai, kaputingannya bagugur, umurnya masih ada, baujung awak nang patah-patah. Ya kalo, awak patah, matinya kada. Kaputingannya maabuti nang hidup maharagu pulang, ya. Tapi lamun dasar umur itu sampai biar kada handak bunuh-bunuh diri istilahnya, sing gagahan, sing sehatan, timbul nang innalillah aja, diguguri tahi cacaknya mati. Misalnya tadi lah, nang ngaran umur. Karena kada jarang terjadi gagah, sehat walafiat, maharagu nang garing. Tu kada jarang terjadi, rancak nitu terjadi. Sehat, gagah, kuat, anum, maharagu nang garing. Sakalinya nang maharagu tadi badahulu. Nang garing tadi sehat walafiat sekian. Itu kada jarang terjadi, rancak nitu terjadi. Nah, semestinya dengan adanya ingat kematian itu menjadi rem lawan kita, menjadi ingatan lawan kita. Handaknya kita gunaakan bujur-bujur amal itu tadi. Jangan sampai umur nang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi tabuang percuma. Arti tabuang percuma ta kada ingat-ingat di mati. Kalau sudah, ya Allah, kemaksiatan nang digawi, ya Allah, kada ingat di mati. Itu nang dimaksud lautan umur tadi. Saapang ada batas umur kita lah. Apalagi umur umat Nabi Muhammad itu kada jauh pada nabinya. Nabi kita umur 63 tahun, Sayyidatina Khadijah Ummul Mukminin umur 65. Jadi kisaran umur kita umat Nabi Muhammad tu umur 60, 65, 70. Tapi rasa jarang banar nang sampai nang 70 nitu. Hingga nang 60 ya sudah ya kan. Jarang, amun urang bahari, urang bahari nini datu kita ada aja nang sampai 75, 80, 95 umur ada. Tapi lamun sudah di bawah kada nini kita tadi ya kan, rasanya awam banar mencapai nang sampai 80, 90 tu umur awam. Paling kuat hingga 65 istilahnya tadi lah. An subhanallah. Jadi nang ngaran umur ada batasannya. Oleh karena itu, manfaatkan sebaik-baiknya umur itu tadi. Di antaranya Nabi kita maingatkan lawan kita tah lah. Ujar Nabi, "Sababaka qabla haramika," ujar Nabi. Gunakan masa anum engkau sebelum datang masa tuha engkau. Sababaka qabla haramika, wa sihhataka qabla saqamika, ujar Nabi. Gunakan masa sehat sebelum datang masa sakit. Dan nang namanya sakit itu kada kawa jua pulang, ya kah? Kan cocok pulang di dalam hadis lain kan Nabi. Ujar Nabi, "As-sabab la ya'rifu qadruha illa suyuh." Urang nang anum kada kawa menghargai betapa baharganya waktu nang inya anum itu, amun inya kada manamui masa tuha, hanyar marasa tadi lah, lagi anum nah, iih ja, jalan sana, jalan sini, halang sana, halang sini. Tapi sudah nang tuha kena hanyar marasa. Handak guring nah, kada kawa guring, kada bagalang, bakalang gaguling. Kada kawa guring amun kada bakusut lawan minyak kayu putih, ya. Hanyar marasa ta, ya kan. Jadi sudah ja kita nih diingat-ingati Nabi, ya kah. Cuma kitanya nang kadang-kadang lupa lawan ingat-ingatan Nabi itu tadi. Memang kita ini amun kada merasa, kada tahu. Jadi cocok jar Nabi pulang, "Lam yazuq wa lam yadri." Amun kada merasa, maka pang tahu, ya. Amun kada merasa, maka pang tahu. Ulun ada bisi patuhan. Sidin ni alhamdulillah tergolong mampu dan menyetor haji. Ujar ulun, wayah ada rejeki tu disyukuri, kalo bausaha bawa tulak haji jurang pian, inya nyarannya kaya dingsanak, kaya kuitan lawan sidin tu kada asanan. Ujar sidin, saya kada mau berangkat terkecuali sudah pensiun. Ujar sidin. Ujar ulun berangkat ja, mumpung awak gagah, mumpung sehat, mumpung kuat. Enggak, jar sidin. Kalau saya sudah pensiun, jar sidin, naik haji, saya hadap lawan Allah Ta'ala aja lagi ya, ke bahasa kita. Kalau tulak haji lagi nang anum ni, jar sidin, kalau pina kopiah haji takakontong, jar sidin. Ujar ulun, beniat ya pian handak bakakontongakan kopiah haji. Kada pang, ujar sidin, ya. Kada pang, ujar sidin. Apa lamun nang kaitu jua berarti pian beniat ngarannya. Masih handak aja lagi ngarannya babuat nang macam-macam. Kada pang, ujar sidin, maksudnya sidin bapensiun, kadada lagi gawian, hadap mahadang umur aja lagi maksud sidin. Jadi berapa kali panggilan berangkat haji ditolak sidin, ditolak sidin. Memang pada akhirnya berangkat jua pang, tapi sudah tuha. Sudah tuha, sudah tuha, pensiun tu kan berapa orang pensiun ke atas 60-an ya. 60-an istilahnya tah lah. Jadi waktu tulak haji nang nyaran sudah tuha, urang ka Gunung Sidi hingak-hingak sudah. Urang bajalan ka sini tatinggal ya. Nyaran tuha tadi pang ya. Nyaran tuha sarabanya ai istilahnya. Ya Allah, kita ni marasa manamui jua pang masa tuha kena ni lah ya kan. An jadi cocok aja tah baibadat itu lagi anum nang iyanya. Limbahnya bulik datang haji pas bapagut nah. Bujur jar pian jua, jar butingnya sambil bisiki. Kenapa jar urang jadi bujur jar pian? Sudah tuha, haru-haru tatinggal. Haru-haru ditinggalakan urang aja, ya kan? Nang nyaran jamaah reguler ngini jauh tempatnya. Han, subhanallah, yarham. Ulun ni bisa jua pang tatamu itu nang bajalan batis sampai badarahan, nah. Handak melontar apa karena kejauhan tempat istilahnya. Lain nang plus istilahnya tadi lah. Nya ada duit bagus jua pang plus ini. Amun ada duit ya. Allah, Allah, tapi kadada mustahil pang lah, ya kah. Lawan Tuhan tu kadada nang mustahil, harus saja terjadi, ya kah. Harus terjadi. Dan asal rajin ja meminta nah, insya Allah yakin sampai ja. Ulun tu membuktikan banar, membuktikan banar. Istilahnya nang rejeki, kematian, tulak haji, itu urusan Allah Ta'ala nitu, jodoh urusan Allah Ta'ala nitu. Kan andaknya kada di duit amun sudah sampai. Jadi maksud ulun jangan ada hati rasa beban. Uma jar sampai jua kah aku ke Mekah. Hanya sekadar bajualan ciki-cikian di rumah. Misalnya ya, kada tahu. Kita kada tahu, kada tahu rejeki. Inya bisa kena di anak kah nang membawa untung, anak nang membawa tulak. Pian ma ai kena tulak lawan ulun ni, nah kita kada tahu, kada tahu. Kada di anak kalau pina di cucu, iya kah? Pasti ada, yang penting kita berdoa. Bebulik lagi ke pembicaraan kita tadi nah. Jadi nang ujar Nabi syababaka qabla haramika tu penting banar. Masa anum sebelum datang masa tuha itu. Sihhataka qabla saqamika, masa sehat sebelum datang masa sakit. Ghinaka qabla faqrika, kayanya engkau sebelum datangnya kepakiran, karena nang nyaran kita sugih ni kada tentu sugih balalawasan. Wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas, nyaran hari tu berputar, ada kalanya siang ke malam, malam ke siang. Ada musim panas, ada musim hujan. Ada nang hanyar banar garugum-garugum, hilang garugum, timbul panas ari, ya. Tu berputar. Nang kaitu jua panghidupan kita nang kada kawa dikira, kada kawa dihitung-hitung, kada kawa disangka-sangka. Nah, di situlah wajibnya kita berikhtiar, wajibnya kita berdoa, wajibnya kita berdoa. Jadi, nang kesimpulannya, nang dimaksudkan nang ketiga ini tadi oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu tadi, gunakan sebaik-baiknya mumpung hayat masih dikandung badan, mumpung umur masih ada. Mumpung umur masih ada. Jangan bahadang, mahadang pensiun. Ya, ka ibarat basadakah pulang, jangan mahadang sugih. Ya, kan, bahasa kita. Manuntut ilmu, jangan mahadang lapang. Di saat kita kawa, lakasi, mintu aja sudah. Di saat kita kawa, dilakasi. Karena lamun kena-kena kita kada tahu, kematian malakal maut datang kada ma-WA badahulu. Ya kalo? Ya ka malakal maut datang ma-WA badahulu, kawa am basiap-siap, ya kalo? An, subhanallah. Dan lagi nang kaampat, ujar Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an, wal qabru nadamati, ya kah? Kubur itu tempat akhir, lautannya penyesalan. Amun sudah masuk ke liang lahat itu, biar nangis banyu mata darah lawan malaikat minta bulikakan ke dunia, kada bakal tabulik lagi. Biar istilahnya kaya apa ja kita marengeknya lawan Allah Ta'ala, peribahasa handak minta bulikakan ke dunia, supaya kita kawa behimat menggunakan umur ini tadi nah. Nang behimat, nang asalnya subuh perai, juhur tagawi. Juhur tagawi, asar barelaan. Magrib tagawi, isya taguring. Lalu misalnya menyesal nah, ya Allah, bulikakan ulun ke dunia nah, ulun menyesal banar nang meninggalkan subuh, meninggalkan juhur, meninggalkan asar, magrib, ulun handak behimat nah. Kada nyanyamanan dalam kubur macam sebagainya. Kada kawa lagi penyesalan karena kita hidup ni cuma sekali. Hidup di dunia cuma sekali. Nang ada penghidupan akhirat itu nang penghidupan nang kekal. Di dunia ini tempat kita bercocok tanam. Oleh karena itulah ujar Rasulullah, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Dunia ini tempatnya kita bercocok tanam. Bila nang kita tanam baik, bebetnya unggul, hasilnya baik jua. Bila nang kita tanam ini bebetnya nang asal-asalan, nang kada baik, hasilnya pun kada baik jua. Jadi, dapat kita pahami, jangan sampai penyesalan itu datang di kemudian hari. Sebelum penyesalan itu datang, behimat dulu sekemampu kita, sekuasa-kuasa kita, sekuat-kuatnya kita. Karena kalau sudah masuk ke liang lahat itu, kadada lagi istilah minta bulikakan, nang kawa bebulik kada kawa lagi. Di situ hanya tempat balasan aja lagi. Arti tempat balasan, banyak amal pahala nang kita dapat. Dapat menolongi kita daripada siksa kubur. Bilanya nang lepas banyak dosa nang kita gawi, neraka nang mahadang. Kadada nang memberi pertolongan terkecuali amal-amal kita. Dan namanya siksa itu bila sudah dikubur disiksa, di akhirat kena apakan lagi. Tapi bila dikubur sudah lepas siksa, ada harapan di akhirat lepas daripada siksa kubur. Nang nyaran siksa kubur itu macam-macam sebabnya. Ada nang pina hiwil aja sebabnya. Pina enteng aja. Apa nang enteng tapi menyebabkan siksa kubur? Di antaranya ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam berjalan bersama Abi Hurairah melewati dua buah kubur. Dan Nabi terhenti di atas kubur itu, maju kada kawa, mundur kada kawa. Lalu ujar Rasulullah, ujar Abi Hurairah, "Kenapa sampian ya Rasulullah?" Ujar Rasulullah, "Wahai Abu Hurairah, ikam kada mendangar kah apa nang aku dangar?" Ujar Abi Hurairah, "Kada ya Rasulullah." Ujar Rasulullah, "Ini nah Abi Hurairah di dalam kubur inya disiksa gara-gara gawian nang kecil." Apa gawian kecil tadi? Gara-gara anjur atar pender. Duduk di ujung kampung sini, manyambati, manguya, mamfitnah urang nang di ujung situ. Duduk di tangah-tangah, dihangkupnya, diadunya urang, timbul urang bakalahian. Nah, hiwil aja nih tete. Nang seikung ni, ujar Rasulullah, ini nih laki-laki ni kenapa jadi disiksa? Gara-gara bakamih kada baistinja, han, pina enteng aja di dalam kubur sudah disiksa oleh Allah Ta'ala. Nauzubillah, summa nauzubillah. Ada lagi gawian nang wahini sudah pinanya taumpati banar nitu sudah. Apa? Seandainya mayat nih, nih diampuni oleh Allah Ta'ala nih, habis dosanya diampuni oleh Allah Ta'ala. Gara-gara waktu pamakaman, anak cucu, keluarga nang babinian maumpati bak panguburan nitu, malihati ka liang lahat. Nah, apalagi sampat nah mangamera ka liang lahat, itu manyababakan siksa kubur lawan ahli mayit. Nah, kan? Jadi, amun ada keluarga kita nang maninggal, waktu pamakaman tu babinian jangan umpat. Amun sudah tuntung dikuburakan lakian bulik, ayu istilahnya kita handak baziarah. Ini bilang handak jadi satu, laki-laki, bini, umpat acara pamakaman itu tadi. Itu kada bulih. Yang kadua pulang nang taumpat-umpat urang kita wahini nih, napa pulang ka kubur tu serabam hirang. Kacamata hirang, baju hirang, untung awak kada dihirangi jua lah. Subhanallah, tabarakallah. Itu adabnya urang Yahudi, adabnya Nasrani, Majusi. Lamun kita maumpat nang itu tasabbuh ngarannya. Arti tasabbuh tu tasyarupai lawan adabnya urang Nasrani. Urang Nasrani tu napa? Sampai ke benderanya hirang. Bujur lah. Bendera bubuhannya tu bila kematian apa? Hirang, ya kalo kan. Kita tasabbuh maumpati, ya kalo, Allah. Bapang kenapa jar rajin bila urang kita tu hijau, bendera hijau, tutup anu hijau. Hijau tu warna kesukaan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi dapat kita pahami nang dimaksudkan Nabi nang kaampat ini tadi, banyak-banyak kita berbuat taat ibadah kepada Allah, agar jangan sampai penyesalan itu datang kena. Karena apalagi gunanya menyesal, apalagi gunanya kita istilahnya menangis banyu mata darah, kita kada akan bebulik lagi ke dunia, karena penghidupan tu cuma sekali. Kehidupan akhirat nang kekal. Jadi dengan adanya nang ampat macam ini tadi nang disebutkan oleh Sidina Umar bin Khattab tersebut tadi, nang hawa, nafsu, umur tadi kematian, lautannya umur, ya, lawan penyesalan tersebut itu tadi, mudah-mudahan jadi ingatan lawan kita. Mudah-mudahan kita kawa menggunakan karunia nang diberikan oleh Allah Ta'ala, nikmat umur nang panjang, badan nang sehat, kawa kita menggunakannya sebaik-baiknya di dalam taat ibadah kepada Allah. Dan nang kedua, mudah-mudahan segala amal-amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli ma nawa bihi salafus salih. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد، زيادة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا بسكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. واكتب اللهم السلامة والعافية لنا والغنيمة لنا ولعبيدك الحجاج والغزاة والزوار والمسافرين والمقيمين في برك وبحرك من المسلمين، وقنا شر الظالمين، وانصرنا على القوم الكافرين، يا مجيب السائلين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو والغنى والصحة والصالحين. اللهم إنا نسألك رضاك يا الله، رضاك في الدنيا والآخرة. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق.